Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuj yuav coj peb rov qab los saib txog cov kuam vam nyob rau Nyab Laj teb chaws tam sim no. Cov niam txiv pej xeem ntawm no lawv sib tw thauj cov txiv no nchuav ntws tuaj los mus rau cov tsev uas lawv yuav cov txiv ntawm no xwb. Cov niam txiv pej xeem no lawv qhia lawm hais tias yog leej twg thauj tau cov txiv no nyob rau sawv ntxov 8 moos mus txog rau 12 moos ntawd, ces lawv kuj yuav muag tau li cov txiv no tus nqi txog li ntawm 32 35 txhiab toj 1 kis lus. Tiam sis yog leej twg de tau lig nyob rau yav tsaus ntuj 12 moos ho thauj mus los rau yav 3 moos ntawd ces lawv kuj tsis kam yuav tus nqi ntawd lawm. Lawv kuj yuav muab tus nqi txo mus los rau 25 27 8 ntawd toj 1 kis lus lawm xwb. Qhov no yog cov niam txiv pej xeem kuj qhia tau paub li ntawd. Chốt giá 25. Đây nhé. Đấy. Thế là sáng chị cân cao nhất là 32. Thế nhưng mà vải này sáng này có đắt hơn không chị? 27, 28 à? Thế là bây giờ là rẻ hơn một chút à? À vâng. Cơ bản là cứ vải đông. Ít người cân. Vâng, vâng. Cơ bản là đông hàng ra, tắc đường là vải bao giờ cũng bị thấp hơn. Đấy. Cov niam txiv pej xeem ntawm no sib tw thauj cov txiv no nchuav ntws yam li no ua rau cov tsheb mus los kuj mus nyuaj kawg nkaus li, kuj tsis tau kev mus vim cov tsheb thauj txiv no ntau dhau li lawm. Cov niam txiv pej xeem no lawv qhia paub lawm hais tias yog leej twg tseem tuaj lig thiab tsis rau siab ces yus yog tus tuaj tom qab, ces thaum kawg yus cov txiv txawm yuav zoo nkauj los kuj yuav raug lawv muab yuam nqi ua tus nqi qis. Yog li no lawv kuj sib txeeb ntej kawg nkaus, tiam sis mas cov chaw yuav ntawm no lawv kuj maj mam suav zuj zus tau hauv ntej tuaj xwb. Dhau ntawd lawm lub sij hawm lawv coj los luj thiab muag tag lawv kuj tseem ntiav neeg rov qab los txheeb dua cov txiv no ib lwm, txhawm rau qhov tsis pub lwj tsis pub nroog thiaj yuav xa tau mus deb, cov txiv no thiaj yuav zoo nkauj mus ntau hnub. 30 à? À, đây là vải 30 này. Nói chung là giá thì rất là ok nhé. Cũng rất là đạt đấy. Của anh được bao nhiêu? 28 à? À, vâng. Ntawm no yog cov chaw loj uas lawv saib xyuas cov txiv no yuav xa mus nyob rau txawv teb chaws. Xws li cov teb chaws uas yuav xa cov txiv no mus kuj muaj nyob rau hauv qab no xws li yog Meskas, Canada, Australia, los rau Singapore mus rau Nyij Pooj. Kuj tseem muaj ntau lub teb chaws uas lawv yuav xa mus thiab. Tiam sis cov txiv no ua ntej yuav xa tawm txawv teb chaws yuav tsum saib xyuas thiab raug yam zoo kawg nkaus. Ua ntej yuav xa mus txawv teb chaws kuj yog txhawm rau qhov kom thiaj tau tus nqi yam siab kawg nkaus, los yog cov neeg uas yuav cov txiv ntawm no lawv kuj yuav tau paj ntsig yam siab kawg nkaus, lawv kuj yuav tau muab kaw rau hauv cov xab no ib xab ib xab li no xa mus xwb. Xws li cov niam txiv pej xeem ntawm no lawv sib tw thauj lawv cov txiv ntawm no tuaj yam puv nkaus kev li no, ua rau cov tsheb loj tsheb me mus los kuj nyuaj kawg nkaus, kuj tseem yuav tau tos cov tsheb no kom sib zog mam li tau mus thiab. Cov niam txiv pej xeem thiab cov tsheb loj tsheb me lawv yuav mus los no lawv qhia paub hais tias hla ntu kev ntawm no mas poob sij hawm txog li ntawm tsheej xuab moos mam li hla dhau mus. Cov txiv ntawm no ntau dhau li lawm ua rau cov neeg yuav no lawv kuj tsis tas yuav saib ntau li, lawv tsuas yog nqa ib daim ntawv me me xws li puas tas nej pom ntawd los qhia txog hais tias koj cov txiv ntawm no tau tus nqi npaum li cas li cas ces mus txog cia li luj tsuag tsuag lawv muab nyiaj rau yus xwb. Ho yog hais tias mus txog tseem yuav saib ces kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Lawv kuj cev cov ntawv xws li no rau txhua txhua tus neeg, nws yeej muaj nws ib tug neeg mus saib cov txiv ntawm no hais tias cov txiv zoo li no ne nws raug tus nqi li cas, cov txiv zoo li no ne nws raug tus nqi li cas. Qhov no kuj yog ib qho uas pab kom ib nyuag sai zog xwb, tiam sis mas yeej tseem tsis yeej cov tsheb ntawm no vim tias nws ntau dhau li lawm. Txuas ntxiv no coj peb los saib txog cov niam txiv yug ntses nyob rau Doos Thab ntawm no hais tias lawv cov ntses nyob rau lub caij nyoog tam sim no lawv tau muag tus nqi yam zoo kawg nkaus, uas nyob rau ntau lub hlis dhau los lawv cov ntses kuj poob tus nqi, tiam sis los txog rau hnub no lawv cov ntses kuj rov qab muag tau tus nqi yam zoo kawg nkaus. Qhov no ua rau cov neeg yug ntses lawv kuj zoo siab rov qab los li qub lawm. Nyob rau Doos Thab, huyện Hồng Ngự, cov niam txiv pej xeem yug ntses ntawm no lawv tau qhia paub lawm hais tias nyob rau ntau lub hlis dhau los lawv cov ntses ntawm no lawv muag tau tus nqi yog 23 mus txog rau 25 txhiab toj 1 kis lus xwb. Tiam sis los txog rau lub caij nyoog tam sim no lawv cov ntses no rov qab nce tus nqi 28 txog rau 35 thiab toj 1 kis lus lawm. Qhov no cov niam txiv pej xeem no lawv qhia paub hais tias lawv muag 1 kis lus ntses twg lawv kuj tau kas lais txog li ntawm 2 mus rau 3000 toj 1 kis lus lawm. Qhov no yog ib qho uas cov niam txiv pej xeem no lawv kuj rov qab muaj siab yug cov ntses no zuj zus rov qab zoo li qub lawm. Tiam sis vim tias chiv fiv ntau tsav ntau yam kaus thiab siab kawg nkaus ua rau cov niam txiv pej xeem ntawm no lawv kuj tseem tsis tau laib lawv cov peev poob yav tag los ntau kawg tiag thiab. Nyob rau Doo Thab ntawm no cov niam txiv pej xeem yug ntses no muaj txog li ntawm pua pua yim neeg lawm xwb. Yog li ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus xov xwm txog txiv hmab txiv ntoo kuj yuav tham me ntsuj ntsis los xaus tseg li no xwb. Cov niam cov txiv xws li tej txiv hmab txiv ntoo nej pom ntau ntau txhiab ntau ntau pua tuaj ntawm no los yog luag mab luag suav xwb, twb tsis tau muaj peb Hmoob kiag li. Yog no kuv xav kom peb Hmoob txawm yuav nyob qab teb qaum teb peb nyob rau qhov twg los kav chawj, tiam sis peb yuav tsum ua yam twg peb yuav tsum rau siab ntso ua yam ntawd, txhawm rau qhov kom thiaj yuav pab tau peb lub neej Hmoob sawv mus lawm ib kauj ruam yav tom ntej zoo li tej mab tej suav ntawm no. Peb tsuas pom luag muaj nyiaj xwb, peb tsis pom luag txoj kev khwv. Cov neeg ntawm no lawv khwv kawg nkaus li ua ntej lawv mam li muaj li no. Ho hais txog li peb Hmoob ces peb yog ib co neeg uas peb nyiam noj qhov sai sai, peb nyiam qhov tau ceev ceev tam sim xwb, peb tsis nyiam txog hais txog khwv ntev ntev khwv ib ob xyoos mam tau yus tej phab ntsis rov qab los. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb cov niam txiv pej xeem Hmoob nyob rau hauv sab peb ntsib kev txom nyem, peb tsuas yog mus ua dag ua zog tag peb lub neej txoj sia xwb. Yog nej tsoom niam tsoom txiv tom qab koj mloog tas los thov caw koj niam lub pob tiv tas kuv, ua tsaug ntau.